Prezidente Horta hamutuk ho Primeiru-Ministru partisipa iha komemorasaun Loron Poupansa Nasionál ba dala 10, inklui kampu dijitál ba dala 44. Selebrasaun ba eventu rua ne'e realiza iha salaun Sentru Konvensaun Dili. Prezidente Repúblika José Ramos Horta sente haksolok ho inovasaun ba banku sira. Tanba ohin loron, ema hotu moris iha era dijitalizasaun, hakarak ka lakohi, tenke adapta an duni. Maibé mós sei mosu problema sira, liuliu maka artifisiál intelijénsia, ne'ebé daudaun ne'e la'ós ona buat foun iha mundu dijitalizasaun. No teknolojia eletrónika iha konektividade ne'ebé di'ak, kuandu halo transferénsia ruma hanesan osan. Primeiru-Ministru, no Prezidente Banku Sentrál, BNCTL, banku sira hotu, kontente ho inovasaun sira-ne'e, tanba ita tama ona moris ona iha dijitalizasaun, i ita hakarak ka lakohi, ne'e duni, maibé nia mai ho nia problema oioin, la iha teknolojia ida ke la iha problema. I problema boot liu mak artificial intelligence. Di'ak tebes, maibé mós risku barak. Ba ha'u, ne'e nu'udar prezidente, nu'udar mós sidadaun ida, buat ne'ebé ita halo, tenke hanoin ba kliente, hanoin ba povu. Everything we do have to be people based, people centered. Buat hotu ita halo ne'e tenke be bazeadu ne'e iha povu nia interese. Oinsá para nia bele hetan benefísiu liu mai teknolojia, teknolojia dijitalizasaun ne'e, eletrónika, bank wallet ne'e, buat ne'e, oinsá mak bele inan sira iha merkadu, sira fa'an modo, sira ne'e, fa'an ai-fuan, fa'an ikan, sira bele hetan benefísiu de kalan. I depois, kustu ne'e, kustu ita, submarine cable la'o daudaun, fulan ruma tan, ka ita iha ona konektividade, iha hanesan Singapura nian, hanesan Indonézia, hanesan Austrália. Maibé nia folin hira, nia kustu ba konektividade ne'e hira. La'ós de'it ke ita iha submarine cable, ita iha konektividade, hanesan sékulu 21 nian, maibé nia folin, nia kustu saida. Ne'e mós, governu tenke haree kontrola. Se lae, ki'ik sei kontinua selu, selu. Atividade ne'e realiza husi Banku Sentrál Timor-Leste no Banku Mandiri Timor-Leste. Reportajen Noveu Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.